Kita saja, ya. Iya. Ganti aja, kawan. Yes. Oke, lanjut pelan tapi pasti. Yang sudah turun.